Allahu, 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 Allah, Allahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali melanjutkan kajian kita tentang hadis yang nomor 19 itu, yang menyangkut masalah nasihat kepada Ibnu Abbas dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di saat kecilnya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya kembali bacakan hadisnya. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Abbas Abdillah bin Abbas radhiyallahu anhuma qal, kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman faqal, ya gulam, inni u'allimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sta'anta fasta'in billah. Wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bisyai'in lam yanfa'uka illa bisyai'in qad katabahullahu lak. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bisyai'in lam yadurruka illa bisyai'in qad katabahullahu alaika. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Bapak Ibu sekalian, kemarin kita sudah sampaikan menjaga Allah Subhanahu wa taala. Jadi, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajid tujahaka. Nigi-nigi jagai lalo Puang Allah Taala najagaiko, jagai Puang Allah Taala, nangka ko tu Puang Allah Taala tungkelingi ko kesenna di hadapan kamu. Nah, sekarang nasihat kedua, mabberesi nasihat Nabitta lokko Ibnu Abbas wettunna biccu, anana biccu i 10 taung. Yang kedua adalah, idza sa'alta fas'alillaha. Narekko meloko mellau, elloko ko Puang Allah Taala. Jadi, ipagguru memeng ni anana biccu i, seppona moto Nabitta, makkeda narekko meloko mellau, arellauko lo Puang Allah Taala. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Narekko meloko mellau tulung, ello tulukko lo Puang Allah Taala. Kira-kira ko idi rekeng makkoe masih anak-anak kecil begini, menurut kira-kira idi, nassemmu garo bettuangi nanae kira-kira ipura mukor. Apakah anak kecil ini bisa memahami kira-kira ko anak-anak tanah kira-kira umur 10 tahun? Ipodangi makkeda, "Nak, narekko meko engka mellau, elloko lo ko Puang Allah Taala." Kira-kira agak sulit dicerna ini. Tapi ini karena keluarga Nabi, sekaligus menjadi sahabat Nabi, ya ternyata gampang dicerna. Dan pembelajaran inilah yang dimaksud salah satu pembelajaran tauhid. Nah, ini ro salah satu penjabaran dari pembelajaran Luqmanul Hakim. Ya bunai, wahai anakku, la tusyrik billah. Aja mupaddu Puang Allah Taala, aja musyarikatkan Puang Allah Taala. Ya, fa inna syirka la zulmun azim. Majeppu itu mappaddua itu kezaliman yang sangat besar. Inilah ditanamkan, tapi carana Nabitta paggurui, ya kira-kira ko idi secara teoritis, jangan mensyarikatkan Allah. Aja mupaddua Puang Allah Taala, itu agak-agak, tapi ko makkeda kira mellauko, ya. Idza sa'alta, narekko mellauko, fas'alillah, ellauko ku Puang Allah Taala. Wa idza sta'anta fasta'in billah, narekko meloko mellau tulung, ya ko ku Puang Allah Taala mellau tulung. Nah, ada kejadian begini, Bapak sekalian. Pernah satu ketika itu, carana yero to kapere ero melo solangi akidana nanae. Ero anak-anak taman kanak-kanak, taman kanak-kanak. Iyaro taman kanak-kanak ero ipaggurui makkeda, "Mupercaya manemu, kita harus percaya ada Tuhan. Percaya ada Tuhan." Nah, sekarang katanya kita mau membuktikan engka tongeng garo Puang. Apakah kalau kamu meminta, apakah Tuhan memberikan kamu atau tidak? Nah, ini caranya merusak anak-anak dari sejak kecil, isolangi ro cara berpikir anak-anak tentang akidah Islam ini. Jadi, metteni gurunna, karena guru ini tidak Islam, ya, akidahnya lain, ingin merusak akidah anak-anak Islam. Napodangi anak-anak e, makkeda, "Coba ni gare, ya, silahkan minta gula-gula kepada Tuhan. Pejamkan matamu, minta gula-gula kepada Tuhan." Jadi, ero kasi nana e, napejamkan Tuhan matanna, tutup matanna. "Ya, silakan minta. Ya Tuhan, berikan saya gula-gula." "Apa gula-gulanya sudah ada?" "Belum ada, Bu." Minta lagi, "Ya Tuhan, berikan saya gula-gula." "Apa gula-gulanya sudah ada?" "Tidak ada, Bu." Sampai tiga kali, "Ya Tuhan, berikan saya gula-gula." "Tidak ada, Bu." Jadi, makkedai gurue, "Bagaimana kira-kira? Apa Tuhan bisa berikan kamu gula-gula?" "Tidak bisa, Bu." Ya kan, makkoro jawaban anak-anak. Masa dari tadi kita minta tidak ada? Tapi coba kamu minta, tutup matamu, baru kau bilang, "Ya Bu Guru, belikan saya gula-gula. Ya Bu Guru, berikan saya gula-gula." Nataroni gula-gula ku limanna, apakah bagaimana? Ternyata kalau minta sama ibu guru, bisa dikasih sesuatu. Dikasih gula-gula. Tapi kalau minta sama Tuhan, tidak bisa mendapatkan gula-gula. Nah, ini caranya supaya anak-anak itu tidak percaya kepada Tuhan. Dia percaya Puang Allah Ta'ala, maka engka Puang Allah Ta'ala. Maka ini hadis ini sebenarnya ya riolo maero pura memang ni natanamkan Nabitta untuk anak-anak itu, ipagguru memang ni makkeda, "Idza sa'alta, ya, fas'alillah." Pagguru memang ni anak makkeda, "Ku mellauko, Puang Allah Ta'ala monro mellau. Wa idza sta'anta fasta'in billah." Narekko mello tulukko, ello tulukko lo Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang kita lihat apa sebenarnya makna daripada hadis ini menurut pensyarah. Ya, menurut pensyarah, yang pertama adalah iyero weddingnge runtu pembelaan dan pertolongan Allah. Ya, meskipun kita paham bahwa memohon pertolongan dan meminta kepada Allah itu adalah sesuatu yang pasti dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka syaratna, ya. Engka syaratna. Jadi, maka di Puang Allah Ta'ala, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Jadi, engka to makkutanang ero, makkeda ero Puang Allah Ta'ala, meloki mellau, kegiro, kegiro Puang, kegiro Puang Allah Ta'ala. Maka Nabi tidak menjawab. Nah. Tapi setelah wahyu turun, noi iye ayat Al-Baqarah 186, maka di Puang Allah Ta'ala, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Narekko nakkutanakka, nah, jika kamu ingin, apa namanya, meminta sesuatu, engka to ero makkutana makkeda pekko carata marellau, maka dikasaka, maka narekko meloko mellau, majeppu itu Puang Allah Ta'ala macawei. Allah itu tidak jauh. Macawe Puang Allah Ta'ala, jadi ku melloki begitu dekatnya Allah, maka dia bisa, kita bisa meminta karena dia dekat. Ujibu da'watad da'i iza da'an. Naijaba itu to mello doangnge oleh Puang Allah Ta'ala. Nah, engka mello doang, maka dia diijabah doanya kalau dia meminta doa. Nah, tapi engka sarana, engka sarana ero aga senna, "Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Tapi harus dia taat, harus dia beriman. Jadi, ko engka to mello doang na de' naterima paddoangenna, ya bisa jadi dia tidak taat, ya, dia tidak taat, ataukah bisa jadi Dia memang tidak, imannya tidak, de'na makessing ero. Melo doa bawang mi. Ya, melo doa bawang mi. De'na yakini tuangi makkeda nawala ka Puang Allah Ta'ala. Ya, karena doa ini menurut Nabi bahwa tellung rupa ero carana mpalai paddoangenna atae pole Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, kita berdoa kepada Allah, itu dibayar cash. Nabayar kontangi Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, engka nawaje Puang Allah Ta'ala, sri munri napi Puang Allah Ta'ala. Melo doaki tapi de' nawaje Puang Allah. Dia aga senna sri munri ni Puang Allah Ta'ala nawaje. Yang ketiga, dipending doa kita, de' na iro yellau nalekki Puang Allah Ta'ala. Tapi aga pale? Naddampangengngi dosa-dosata Puang Allah Ta'ala nasaba paddoangetta. Tapi iro na yello doangnge bukan itu yang dikasih. Ya, tergantung Allah, pahana Puang Allah Ta'ala. Ada juga yang menyatakan bahwa doa kita itu tidak diijabah, dialihkan ke tempat lain selain diampunkan dosa, ipassalamaki pole siddi abala. Jadi biasa itu ada suatu kejadian-kejadian tidak masuk akal, karena banyak doa-doa kita, ibadah kita kepada Allah dan berdoa kepada Allah, tanna iro yello doangnge nalekki Puang Allah Ta'ala, ternyata napassalamaki pole siddi abala dari sebuah musibah, bencana dan sebagainya. Nah, kemudian jemaah sekalian, apa makna tadi ini? Menyuruh kita berdoa, meminta hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, supaya, maka di pensyarah kitab ini, bertawakkalki semata-mata ri Puang Allah Ta'ala. Jadi tawakal kita, berserah diri kita itu semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko engka tau tuli mello doang Puang Allah Ta'ala, yakin betul, maka tawakalnya itu penyerahan dirinya kepada Allah. Dia tidak pernah menyerahkan dirinya kepada keadaan, kepada sesuatu. Napasanre metto Puang Allah Ta'ala. Itu maknanya. Kemudian yang kedua, makna yang kedua adalah tidak bertuhan kepada selain Allah. Demi itu nagana pupuang, tidak ada lagi kekuatan, tidak ada lagi apa, tidak ada yang disembah kecuali Allah. Memang fokus metto niro Puang Allah Ta'ala. Dan seterusnya dipahami lagi, pensyarah ini menyatakan tidak menggantungkan nasibnya kecuali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ro ketentuan takdirnya ro, nanti lanjutan hadis ini dia natarima bahwa dia menggantungkan nasibnya kepada selain Allah. Agi-agi nanu Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian yang kedua, makna yang dimaknai kedua ini adalah, ya, ko meloki naseng mello doang, mello doang memenni kepada zat yang maha dekat. Nah, ini tadi. Ya, "Wa iza sa'alaka ibadi fa inni qarib." Qarib itu dekat sekali. Ya, engka tiasa teman akrab. Itu teman karib, dekat. Ya. Bahkan di surah yang lain itu dinyatakan, ero Puang Allah Ta'ala onro cawe'na ero lebih macawe pi senero pura allonge. Jadi, ya, begitu dekatnya Allah itu. Qarib. Jadi mintalah kepada yang dekat, yang dekat dengan kita adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macawe'i tapi najawab tu paddoangengnge. Ya. Engka tu macawe tapi de' najawab paddoangetta. Misalnya orang yang menyembah berhala, ya, okoro marillo-marillo macawe, sicaweremmu isioloangi. Tapi dia tidak bisa memberikan, menjawab doa-doa kita. Dia tidak bisa menjawab karena dia bukan zat yang menjawab dan bukan juga zat yang maha dekat. Maka Allah katakan, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Jadi, iyaro aga senna, yang kita minta itu adalah bahwa iyaro Puang Allah Ta'ala, ya, natarima itu. Natarima iyaro aga senna. Apabila kamu minta sesuatu, ya, maka dia diijabah, mengijabah. Ud'uni, lo dokko lokko iya. Ya, Puang Allah Ta'ala mutoro pau. Rabbukum ud'uni astajib lakum. Maka saya akan menjawab, mengijabah paddoangemmu. Jadi itu mello doammu. Ah, engka tu makkeda itu mello doa mani je. Tu dena tu paja mello doa tu makkulemmu je. Ah, ini berarti tidak yakin. Dena yakin le ijawab paddoangenna. Kesiani je mello doang. Bahkan purani umrah ko yolona Ka'bah mello doang, de mupa je. Nah, ini berarti kita tidak yakin. Karena itu tadi haknya Allah, wedding jaji baja pi, sangadi pi, ataukah kapang, ya terserah Allah. Tapi insya Allah diijabah doa kita. Innalladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Nah, itu siro orang yang sebenarnya itu orang yang dianggap ero to de'na melo magi senne, melo dolo Puang Allah Ta'ala, dianggap itu takabbur, apa? Takbur. Ya, yastakbir, yastakbiruna. Ya, nattuangi alena, matampui. Jadi orang sombong itu yang tidak mau berdoa. Orang sombong yang tidak mau berdoa, matampo ladde, nattuangi ladde alena. Padahal de' wedding tuangi di, de' gaga. Karena kita ini ciptaan lemah sekali. Nah, maka dari kelemahan itu, maka kita butuh sesuatu yang apa? Yang bisa memberikan bantuan kepada kita. Kemudian yang ketiga, Bapak sekalian, kita diminta, maksudnya ini minta kepada Allah, marelloki lokoro siddi zat yang tidak pernah bosan-bosan memberi. De' nengka naga sennero. De' nengka na elloko, elloko. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam satu, apa namanya, satu ayat itu, "Was'alullaha min fadlihi," dan mintalah karunia kepada Allah. Elloko, elloko ke sennero Puang Allah Ta'ala. Mintalah karunia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, nasaba ero Puang Allah Ta'ala, makkeda dalam satu hadis Tirmizi itu, ellauko karunia lo Puang Allah Ta'ala, pole Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala napoji ko yellauwi, marellauki, napoji Puang Allah Ta'ala ko marellauki. Iyaro kanjana, Bapak, makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, napoji tu Puang Allah Ta'ala ko marellauki. Ellauno. Nah, hampir kita ini, doa ini dianggap, hampir dianggap aga sennero, biasa-biasa mi, sepele mi. Dianggap sepele. Melo pi dapat melo doang. Ya, meskipun dalam salat selalu ada doa. Ada doa dalam salat. Ya. Kalau massempajang itu anggap doangan. Misalnya, ko aga senne, apa itu, kalau kita sudah takbir ihram, ya, di situ ada doa. Minimal makkedaki, "Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib." Oh Puang, iyaro aga senne pabelangnga iyaro atassalakku, Puang. Pabelangnga iyaro dosaku, Puang, kesalahakku, kehilafakku. Pada belana antara timur dan barat. Apa idi mitu engka kesalahatta. Jadi pabelangnga, pabelangnga iyaro, Puang, kesalahakku, pabelangnga salahku, Puang. Aja natapaccu matu ko mateka. Aja tapaccu lo kiburuku, Puang, iyaro sininna dosa-dosaku aja tapaccu. Iyaro kesalahakku aja tapaccu, tapabelangnga iyaro, Puang. Maga belana ro antara timur dan barat. Bainal masyriq wal maghrib. Jadi itu Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala dena bosang ello, dena pada di rupa tauwe. Iya ko gennani ekke tellu lo melloko siddi anggotata, napodanni tu matu tellu mello manaiko. Iwendi mello toko. Engka siko mello siko. Uppamu je tu de mello. Engka makkoro idi, ko idi rupa tauwe. Tapi Puang Allah Ta'ala dena makkoro Puang Allah Ta'ala. Dena Puang Allah Ta'ala, tellu mello mana. Ai, undangngi subuh mello, loro mello si, assara mello si, magaribi mello si. Isse mello si, tangnga benni matu mello si, massempajang witri mello si. Ya, massempajang sunna mello si. Allah tidak begitu. Ya, iya, tapi ko idi, ya makkoro mi wasa tu. Ikan ke tellu, tellu mello-mello, napodanni akkeda de tu gajiku. Makanya ko dena makassara, makkeda de tu ga siri-siri itu mello iko. Ya, iyaro kira-kira. Jadi, Allah tidak bosan dimintai oleh Allah sebuah apa, hambanya. Ma indakum yanfud. Jadi itu Puang Allah Ta'ala tidak lenyap di sisinya itu. Wa ma inda apa, ya ko iko naseng lenyai. Maksudnya, kalau kita ini yang kita miliki bisa hilang, bisa lenyap. Wa ma indallahi baqin, tapi Puang Allah Ta'ala tidak hilang, dia baqa. Mannennungeng iro, gasenna. Nah, kemudian jamaah sekalian, ya, bayangkan iro parellu marelloki lo Puang Allah Ta'ala, tidak bosan-bosan memberi itu. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, Tirmizi menyatakan, "Liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu." Jadi engka ko naseng itu hendaklah kalian, ini salah seorang diri dari kalian ini memohon setiap kebutuhannya. Jadi setiap kebutuhan kita diminta meminta. Ya, terkadang ini, kadang ero, ya, ko anu biccu aja tu mello. Ya, tapi ini hadis menyatakan, "Liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu." Jadi hendaklah, sebenarnya ini menggunakan apa, lam amar, istilahnya lam amar itu kata pengganti daripada fi'il amar, tania perintah, tania kata fi'il amar, tapi perintah mutoye. Cuma itu kalau fi'il amar itu menggunakan mukhatabah, sioloki. Iya ko sioloki na perintahki makkeda, "Idhab, jokkako." Atau gasai, idrab, ya, misalnya makkoro. Sioloki makkue. Tapi ko de itu siolo, gaibi asenna, itu pakai lam amar, ya. "Liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu." Jadi, hendaklah salah seorang dari kalian itu memohon setiap kebutuhannya kepada Rabbnya. "Kullaha hatta yas'ala tis'a na'lihi idzan qata'a." Bayangkan iro nasengnge hadis iye, onrong mellunnu ko Puang Allah Ta'ala, tali sandala'na mi pettu, tali sandala'na mi ro pettu, tette mellunnu Puang Allah Ta'ala. Pada ko pikir tali sandala mi, ya kui dia biar bawang ni aja. Purani selesai ni. Maksudnya itu sekecil apapun itu, kita punya hajat, ello ko Puang Allah Ta'ala. Ello Puang Allah Ta'ala. Ya, apa di kan maloppo-loppo pa, anu maga senne ko nabiccu aja bawanna. Ya. Nah, itu yang begitu pentingnya ini ajaran Nabi, ajaran kita ini, kada Nabitta ya, ya ko mello ko, ello ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian memohon pertolongan kepada zat yang kuat. Nah, aja na malemmai. Apa iya ko malemmai ri mello tulung? Ai, malemma to mi tu. Misalnya padatta mi rupa tau enro mello tulung, malemma mi. Iya ko aga senna yonroi sanre ro, aga senna anu massa mi metto. "In yansurkumullahu fala ghaliba lakum." Narekko ero Puang Allah Ta'ala natolokko, fala ghaliba lakum, maka dega wedding kalai. Dega wedding kalako Puang Allah Ta'ala sebab tulukko. Iya ko tolengi mi tulukki ai. Engka makkeda biasa, engka biasa makkoro makkeda, "Yanu sanreki kaiya, aka makkoro, yanu tu sanreki ro. Engka tu matanre pangka'na, engka tu sugi'na, engka tu aganna." Ya, bisa lah kira-kira, tapi iya ko meloki hakikinna ero, ipake iya, "Yansurkum Allah." Narekko Puang Allah Ta'ala tulukko, fala ghaliba lakum. Maka de' naga kalako. Ko Puang Allah Ta'ala memang tulukki. Iya ko tolemi tu tulukki ai, makkotomi tu. Iya ko malasani, iya ko pensiunni, lenjani pangka'na, lenjani anggotana. De'na, alena lagi ulle tulungi alena. Ya, tapi ko Puang Allah Ta'ala tulukki, insyaallah. "Wa in yakhzulkum faman zallazi yansurukum min ba'dihi." Jika Allah membiarkan kamu tidak ada pertolongan, narekko nabiarko ko Puang Allah Ta'ala, de' natulukko Puang Allah Ta'ala, "Faman zallazi yansurukum min ba'di," maka niga na pale wedding tulukko? Niga na wedding kira-kira me patulukko, tania na Puang Allah Ta'ala patulukki, baik di dunia maupun di akhirat. Makanya kita banyak meminta tolong. "Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minin." Maka orang bermukmin itu ya, tawakkalna loko Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian jemaah sekalian, dalam meminta tolong ini, kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya hadisnya, pecah ya. "Wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bisyai'in lam yanfa'uka illa bisyai'in qad kataballah." Issengngi naseng, kada pahami, ya. Majeppu iyetu narekko sininna iyero aga senna, annal ummata, sininna iyero rupa tauwe, law ijtama'at ala an yanfa'uka bisyai'in, meloi melekko manfaat. Pahami kata Nabi, issengngi makkadero narekko iro siddi sininna tauwe melo melekko anu manfaat, ya. Lam yanfa'uka illa bisyai'in, maka tidak ada, tidak apa namanya, de nulle iyaro pegau tauwe melekko manfaat. Ya. Illa bi syai'in qad katabahullahu laka, kecuali pura teruki memenni kona Puang Allah Ta'ala, pura napattentu menni Puang Allah Ta'ala. Jadi namo sininna tu melo pappedecekki, narekko Puang Allah Ta'ala dena melo, deto, deto ya. Jadi keyakinan yang kedua, wa in ijtama'u ala ay yadurruka bi syai'in, narekko engka to melo solangiki kira-kira, namo sipulung maneng ero to melo solangiki, meloki nauraga, nauraga nagaki, ya, lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahullahu alaika. Tapi ko de metto na pura taroki ko kittana Puang Allah Ta'ala ero gagae, de nulle, de nulle. Jadi apapun yang kita, jadi bangsana ko engka to tuli fitnah, kasi iyaga, mai solangi, passangka memeng ni matemu. Iya ko de metto na natentukan Puang Allah dalam qada dan qadarnya, tidak bisa. Apa maknanya di samping itu? Bahwa iya ko nakennaki makkue, maka kita harus, hikmahnya adalah menjadikan sesuatu itu bahwa penentunya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tentuanna Puang Allah Ta'ala. Maka tidak ada kata menyesal, tidak ada kata menyalahkan orang. Maka gara-gara iko jadi makkue. Dena masola jama-jamangnge, coba taniko. Dena tu malasa, coba taniko. Coba de, coba mubawa mu dottoroe, dena makkue tauwe, dena matu sussa lasae. Wedding mupi tuo dan sebagainya, kan begitu? Ya, kira-kira. Itu gambaran-gambaran kasarnya. Nah, maka supaya kita bisa tenang, maka iman kepada qadar dan qada ini melahirkan ketenangan. Oleh karena itu, makanya dalam surah An-Nisa itu katakan Muhammad bahwa semua, segala sesuatu itu pole maneng itu Puang Allah Ta'ala. Pole maneng Puang Allah Ta'ala. Maja togi pole tu Puang Allah Ta'ala. Makessing togi pole tu Puang Allah Ta'ala. Apa kita, idi ya katai, kita rimai karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iro Gaza, namo to de tu melo maneng kasi makkeda hancur itu, sekian orang meninggal, makko mettoro nakuinoki Puang Allah Ta'ala. Itu karena izin Allah, begitu ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun nacecce tauwe. Ya, tapi di balik itu, ya, engka to naseng to di rupa kala tau alena, itu suatu aga senna, belum tentu kepakala, bisa saja itu adalah awal kehancuran bagi orang yang melakukan itu. Ternyata, ya, terbukti bahwa setelah diberikan serangan oleh aga, Hamas, selama itu makkeda paling canggih teknologinya Israel, paling hebat teknologinya Israel, ternyata bisa ditembus oleh pasukan Hamas. Ternyata terbongkar ni, makkeda, oh, to deji pale, to je, itu ji pale marigaga. Ya, mariawa mo paddissengenna, mariawa mo anunna itu. Makanya itu makkasu-asu memang makkasola. Ya, tapi itu kembali kepada Allah Subhanahu, dan tidak ada yang bisa menahan. Ya, narekko Puang Allah Ta'ala melo papole ro gagae anu maja to, sudah begitu. Nah, kemudian makkeda Puang Allah Ta'ala surah Al-An'am, "Wa yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu." Alena Puang Allah Ta'ala pateppai te siddi kemudaratan, ya, kepadamu. Maka fala kashifa lahu, maka tidak ada yang bisa menghilangkannya. Jadi, ko napateppai ni aga-aga, deceng to, de gaga wedding pa. Diterima, dibawa. Nah, itu syukur ini ko napateppaiki hidayah madeceng. Ya, tapi ko nakattakkoki matu anu de nipoji, ya, kita terima. Ya. Wa yamsaska bi khairin. Nah, narekko aga senna napapoleki anu madeceng, lokko di maneng, fa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka itu Puang Allah Ta'ala, alena majeppu yang sangat berkuasa atas segala sesuatu. Dan terakhir, Bapak Ibu sekalian, setelah kita memahami begini, maka anu makessing, anu maja, itu niga tu mettahi de'ga mulle, namo sisusi, siaga tu siddi lino, sama sekali tidak bisa menahan. Maka ini akan melahirkan keberanian dalam diri kita. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul law kuntum fi buyutikum." Pedangi, katakanlah Muhammad, sekiranya ero tauwe ilalangi bolana, ilalangi bolana, niscaya orang-orang yang telah ditakdirkan akan mati terbunuh itu keluar juga ke tempat yang mereka terbunuh. Betulna, Iyaro to ilaleng bolani, tapi magi nengka agi-agi mogi molli i, apa ko mettoro kira-kira melo mate misalnya kapewe, agi molli maneng katolo kapewe. Na manessa ko bola manyameng, masennangi. Weddinni kira-kira ko kada, okkoni mate maneng kalokkoro. Engka to aga kira-kira, karena jama-jamanna molli, apa okko mettoro me mate, yolli ko Puang Allah Taala, yollikengngi jama-jamang lokko ko. Maneng ko morowali mate. Jadi itu sudah ketentuan-ketentuan Allah, tapi kita berani bahwa di mana pun kita, ya, ko meloki mate, mateki. De'na makkeda mammusu pi tu na mate. De'na makkeda maga pi tu, malasa pi tu na mate. Nah, makanya dalam prinsip kita di Islam, ya, berjuang mati, tidak berjuang juga mati. Kayak dipilih, ya, lebih kita berjuang. Karena kalau tidak berjuang, mate mutoki. Maka lebih kita pilih berjuang di agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pamelo siceppu wettu, clear kapang jolo, nanti kita lanjut ke sana. Jadi hadis sudah selesai ini, Bapak Ibu sekalian. Maka deh, tulungi Puang Allah Ta'ala natulukko, tulungi Puang Allah Ta'ala nangko kutu Puang Allah Ta'ala sibawaiko, kemudian ellauko lo Puang Allah Ta'ala, ellau tulukko lo Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau, kesenero siddi, massiddi tau melekko deceng untuk iko, niscaya de nulle pegau tauwe kecuali pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Narekko engka to massiddi to tauwe melo solangiko, de to nulle tu kecuali pura taroki toi natentukan Puang Allah Ta'ala. Jadi, apapun kita lakukan ini, ya, insya Allah itu sudah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isukkuruki mani, nipiara mani anu makessingnge. Ero kira-kira, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan insya Allah minggu depan kita pindah ke pembahasan yang lain. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.